téléspectateurs de Folly TV, bonsoir. Et bienvenue dans votre émission de tous les dimanches qui vous parvient, comme j'aime le dire, 21h à 22h. Nous nous excusons toujours pour ce léger retard. Nous sommes aujourd'hui dimanche. Bienvenue dans votre émission qui change désormais de nom. Maintenant, c'est Folly Carrefour. Folly Carrefour, pourquoi Folly Carrefour ? C'est la synthèse de toutes les émissions de la maison. C'est dans cette émission qu'on va essayer de recevoir tout ce qu'on n'a pas pu capter durant toute la semaine. On va essayer de se rattraper aujourd'hui. C'est ce qui fait de cette émission ce qu'on appelle la Folly Carrefour. Folly Carrefour, c'est la synthèse de toutes les émissions. Voilà, merci de nous suivre partout où vous êtes dans le monde. Vous êtes sur votre télévision préférée, Folly TV, Folly Média, la première maison guinéenne ici au Sénégal. Haray mi salmini on fof moɗon, musiɓɓe ɓe on melan ndaarde ka wontirɗo wo e aduna on, ko tooli mon ka émission mon Folly Carrefour. Émission Folly Carrefour ko feƴƴayɗo e dimanche ɗen fof si 21h o yoni, haray yiiday ɗo e mokobaaɓe men e telema baŋŋeeji ɗin fof enen e maɓɓe e maako ɗen ko fewti e toɓɓe ɗen fof, ko fewti e toɓɓe buy. Haray e ko ɗum wi jooni Folly Carrefour, ɓay haray Folly Carrefour wona e piihun gootun yewta, yewta e piiji buy e baŋŋeeji ɗin fof. Donc haray hannde noon hiɗen wondi ɗo e invité jo, kono ko wiyata ko invité jo kummaluujo, ɗum ay wiide hay haana hiɗen présenté mo, parce que hannde hiɗen anndi mo, si tawi waccoowo hannde kadi waccoowo ngo kanko woni yeeso amen ɗo, haray donc haana meɗen présenté mo, ɓadi kono ne amoy DJ Malaaɗo. Hannde ko kanko ɓe woni ɗo, DJ Malaaɗo ko tooli. Merci. Haray a jaaraama, Monsieur Sirajo Sabali, e invitation ma on ɗo ka suudu ndi anndanɗaa hoore ma télévision, première chaîne télévision guinéen, on peut dire dans le monde, qui se présente devant nous. Haray merci invitation e émission Carrefour, Folly Carrefour. Ensuite kadi haray d'abord en salminay PDG on, ɗum ka président on, Monsieur Ibrahima Bari, weltoɗen téléspectateur ɓe ɓe, weltoɗen technicien ɓe ɓe. Haray eɗen souhaiti en feƴƴin émission e hoore no moƴƴiri. Vraiment, si ravi, mi weltike e invitation mo invité ɗaa men nder émission Folly Carrefour, surtout e veille weekend, dernier jour e weekend on, dimanche on. Haray buy no mari temps concentragol suivugol émission on. En tout cas, ɗo miɗa anndi haray ɓe heewi famɓe mo, parce que si wiyaama DJ Malaaɗo Bari, DJ Malaaɗo no anndaa ko marɗo famɓe, haray miɗo anndi hiɓe heewi ni wonɓe o ndaarde télé nde ma aduna o fop habbiiɓe, habbinooɓe émission on. Déjà miɗo anndi y a madame aussi qui nous regarde à la maison, nous lui disons coucou de passage. Merci. Voilà, haray DJ Malaaɗo tawa hannde hiɗen Folly Média, mi anndaa ko honno wonirɗon nder ɗo, ko honno wonirɗon nder ɗo tigi tigi on. O, no mi woniri ɗo ka e lan, min lan sentiri ka e nder huɓeere an, e nder galle an, e nder famille an, e nder musidal an mi woni. Lan sentiri kadi golle ɗe anndanɗaa hoore ma gila émission ji ɗin fuɗɗi diffusé de partout dans le monde. Ilan siibude kadi émission ji ɗin, invitation ji, n'importe quelle émission feƴƴuɗo ɗo. Min na mi heɗtike haray mi ndaari mo intégral. Kono haray mi ndaari heen seeɗa, haray ka félicitation e question de golle ɗe anndanɗaa hoore ma ɗen fuɗɗani aduna Allah on fof, parce que sa ndaari télé on, direct ji ka ɓe watta, sélection ji ka ɓe watta, invité ɓe ka ɓe watta fof, cela veut dire que c'est innovation no waɗde, golle ɗen huunde fof ka goo fuɗɗorta. Haray ɗen tori Allah waɗan barki e golle ɗen e nder ɗo. Min kam mi sentiri ɗo kon si c'est moi. No wasi lan ka nder salon an, la wawi wasi ka nder danke an mi woni. Parce que PDG on kam anndanɗaa hoore ma, kam mo mi rukodi e mbulla. Si haa o investiri e ɗum ɗo, hannde haray lan sentiri ɗum ɗon, wasi kam e junngo an ñaamo woni. Vraiment welo welo njano mi heɓi e mum. Voilà, DJ Maju Bari no welti e ɓe anndi ko ka suudu maɓɓe ɓe woni. Déjà DJ Malaaɗo ko ka suudu maɓɓe ɗum ɓe yewte on tigi tigi. Ko honno ɓe woniri ka suudu maɓɓe ɗo fof humpito ɗum ɗo si Allah jaɓi ka suudu mo wonɗo. Inchallah. Donc haray Folly Média ɗo fokkitiri noon e fokkitalde nden no weeɓi weeɓa e bon no weeɓi haray expérience o alaa. Mi anndaa haray ko honno yiiruɗon fokkitalde nden ka fuɗɗoode ɗo. O, sa ndaari e hoore men, enen en huunde fof ka yiɗa ka Allah feƴƴi kanko jooma on ka enen bani Aadama o ɓuri yiɗude. Si haa boobo jibinaama, o laday, o luuga, o jogito haa o watta immaade, o waawa immaade noon si o yaha, o jogito haa o yaha, o yaha noon kadi haa o yalta e naata e nder jamaa on, si jamaa on waawa anndude ka ɓiɗɗo kaari nii, o golla kadi, o jannga, a faami, yi'ee noon nafa makko, honde ko Allah hoddiri ko o jokkata wo, ɗum ɗon Allah winndaniino mo ka tiinde makko, e ɗum ɗon o yaadata e mum. Haray toujours ka tortoɗen, kay Allah waɗa en nafa. Haa hannde goɗɗo waɗaali fuɗɗo hannde huunde tun réussira. Kala mo feggaaki hannde, janngo janngo sa ari a feggitoto. Kono sa feggike ɗo hannde, janngo janngo sa ari ɗon ka takkoto ɗum feƴƴa. Fooli Bestial o fokkiti neeɓaali, haray bon no haray sikke no e mum. Mi anndaa si tawi ɗon tawa e ɓen sikkuɓe, sikkitiiɓe, yahay ka yahata. Woy, anndi min senngo golle journalisme yaagal ka mi janngi kon seeɗa, min na niveau ji ɓay ka nde ɗo hitaande heɓi 21 ans, depuis 2001, 2021 lan e golle ɗen. Min kala ka mi yahata e mum ka c'est sûr et certain mi watta, parce que ka jooma on mi hikkinta yeeso, mi toroo mo, kala ka mi waɗata kadi mi suuɗataa mawɓe an, ka mi yahata wo kadi ɓe du'anto lan. Cela veut dire kala huunde ka mi naatta e mum mi engage to au fond. Yahay haa mi annda hoore ma, mi jonni responsabilité hoore an e mum, gila mecce ɗe mi janngi, e technique électronique, haa mi naati e golle professionnalisme, journaliste, animateur, kala piiwun ko mi waɗata, mi toroto Allah taw yo Allah moƴƴin. Si feƴƴi ɗon non kadi mi ƴetta engagement an, hay so ka million de personnes habborii mi, ɓe innay ka DJ Malaaɗo hikki yeeso, waɗay ka waɗataa. Communauté Guinée on kadi ɗo partout e Sénégal, ɓay ko ɗo mi janndi, ɓe jonniti mi konngol ngol anndaa hoore ma, depuis chargé de l'ambassade de Guinée, porte-parole jeunesse Guinée on. Si ɗon kadi, si mi haa mi inni ɓe huunde, ka ɓe innata, "Ah, ka DJ Malaaɗo ɗo wowli." En anndaa non, o woowaa en fenande, e ngal ɗo non kadi en ndaaray. Seede Moussa, ka feƴƴi 31 décembre anniversaire an on ɗo, mi weltano communauté Guinée participenooɓe ɓen fof. Sénégal ɗo, Allah waɗi hay fus waawano waɗde événement ji, kono anniversaire an on, mi faamondirno e Sénégalais ɓen, ɓay ɗa anndi ɓe hurma anniversaire an waɗuno, fuɗɗori bismillahi rahmani rahim, gañtora alhamdulillahi rabbil alamin. DJ Malaaɗo, mi alita e tout kamɓe kadi ko journaliste ɓe e animateur ɓe hewtuɓe hannde ka studio men ɗo, ka plateau men ɗo, hiɓe tawa kadi e maison ɗo, ko tawaaɓe kadi équipe Fooli Média on, no ɓe yewte on tigi te ɗo mi holli non, parce que yaadu ndu no ɗuuɗi, yaadu ndu no juuti, ko yaadu dooño, mais o e yaaray doy si Allah jaɓi. Donc, DJ Malaaɗo, mi anndaa si tawi ɗo woodi ko yewton men, ko honno few fuɗɗorɗon tigi tigi mon on e o golle ko wiyetee média ko? Wo, min moom, golle média moom, sant na wolugol ɗuma, haray mawɓe an siɓɓe an no heɗitii mi, ɗum ka ƴiiƴan an woni, parce que ka mecce ɗi mi suɓanii hoore an. Anndi mawɓe an ɓen, kamɓe woni hoore musidal amen Misiide Geme fof. Min ka tailleur ɓe naadunoomi. Mi yehi atelier ton, mi nawna. Si mi yahaali, mi nawnataa. Ɓe inni mi an, hanaa o tailleur welataa ma? Min ni, min tailleur welataa lan. Ɓe inni ko no welay ma? Min ni ka wattugol radio. Tawi ka mi woni paykun, mi jooɗoto, mi ndaara radio nde no haala, mi yurno radio on, min na, hee, ɓe haalooɓe nder o radio no fanɗi. Kono to ɓe rewi naati e nder o radio. Anndi ɗum tan payku yaagal. Mawɓe naadi mi radio, wattugol radio, mi janngi ɗum duuɓi 11. Mi jogii six maîtres différents, ko to Sori, Allah yurmo ɓe yaafoyo, ko to Dura ɓen ɗon ka ɓe maali Yemberen. Mi yehi kadi, ɓen ko to Sori feƴƴini, ko to Dura hooti Gine. Mi yehi kadi e Diouf e Sène, ɓen ɗon kadi ɓe jannimmi. Mi yehi kadi e Aliou Demba Sow, on ɗon kadi ko tukuloorjo, mo Galoya, e Pa Koreya, ɓen ɗon kadi jannimmi. Mi janngi ɗum ɗon duuɓi 11. Mi yehi non e nder ka mi gollata kon, mi udditi shop musique. Tawi on shop musique e électronique ka mi gollata kon, ampliji ka mi wattata kon, mi gollida e BCEAO, mi gollida e King Fahd. Yehi haa tawi on ɗon shop ka 6 mois o waɗi. Tawi vraiment, jooma galle on inni no faalaa mahitaade galle ɗen. Après mi ƴetti affaire électronique o mi wallini ɗa. Ɗum ko Dakar o? Ici au Sénégal, ɗum ka rue 30, rue 6 Médina, angle 31, on place an wonno en face dibiterie Sey Demba. Neeɓi ko arɗon Sénégal ɗo ka, ko ɗo non heɓa ɗon jalluɗo? Non, min ka la Guinée mi heɓa, ko innetee doŋol tuuma, kono kam, e pita. Kono kam mi ari ɗo ka l'âge de 6 ans. Duuɓi 6 gila ɗum la e nder Sénégal ɗo. Donc, o woni Sénégalais ɓe? Non, fewndo moom kadi, la plupart la woma innude, min kam mi anndi kon fof ko e nder Sénégal ɗo. Naam. Oui. Donc, haray ko ɗo fuɗɗiɗon radio on, ko e affaire média on, ko média mo fuɗɗorɗon? Ka mi fuɗɗori premièrement ka o radio inneteeɗo no Jamano FM. Mi waɗi ɗon 6 mois. Sud FM udditi radio maɓɓe inneteeɗo Sud FM banlieue, 13e radio Sud maɓɓe on, Sud FM. Ɓe naɓi mi ton formation, e formugol men fii yo mi wonu journaliste. Menen en Pape Alé Niang, en Pape Alé Niang, wano Ah, Pape Alé Niang, Pape Alé Niang, on a vécu 7 ans ensemble. Ko menen formida, ko Abdou Latif Coulibaly, haray lan salii mo e passage. Kamɓe formi men e nder 7 ans. On tigi woni ɗon, après non, on ɗon radio o fermi, tawi ɓe inni jooni yo mi yahu Sud Dakar, kono ton ka français e wolof tun woltee ton, pulaar alaa. Ɓe inni jooni mi change programme émission, mi watta wolde wolof walla français. Min communauté on ka anndi duuɓi 7 fof ka pulaar, il faut mi exprime e pulaar parce que culture an on non. Ɓe inni jooni t'es un élément, min accitaali ma, kono kala ko waawɗaa yaade, ɗa waawi gollude ɗon haa min hette. Après on tumanti Sohna FM, Duniya, ɓe noddi mi, min gollidi ɗon quelque temps. Après kadi Farba Senghor, Express, Anour FM noddi men gollidi quelque temps. Après Oxygène non récupéri mi. Ɓay ɓe récupéri lan jooni lan tawa e encadre ɓe radio on fii sengo marketing maɓɓe e formation journaliste e animateur e technicien. Jooni lan ɗon ça fait ni 11 ans on hikka ni. Donc, si mi faami, e Oxygène neeɓi 11 ans, ko wiɗon. 11 ans, 99, ce qui woni 90, 99, 2000, 2007, mi gayni Sud FM. O 2 ans ɗa mi tourné ɗiɗa radioji ɗiɗi. 2009 mi ari Oxygène. Gila mi ari ɗo non ɓe jaɓa lan accitude. Donc, c'est Oxygène, depuis 11 ans wiyeteeɗo ɗon. Haray mi anndaa si tawi woni e ko honno yiiruɗon, parce que animateur ɓen hannde no ɗuuɗi Sénégal ɗo. Enen Guinéen, animateur guinéen o no ɗuuɗi Sénégal ɗo. Donc, woodi holluɓe on animateur ko ɗuuɗi ɗo fof, kono hay animateur jo gooto signida contrat e radio kadi golle ɗon. Saka ko yawgol golla tun, ardaya. Wonde ko paasi okkete, mi anndaa ko honno yiiruɗon ɗum ɗon. Eyi, huunde fof anndi, huunde fof e génération mum. Huunde fof e génération mum. Tu sais pourquoi? Anndi ɓaawo ɗo hari ka tourne-disque waɗayno, après yehi kaseeti, yehi CD, ari clé, ari ordinateur, ari mémoire. Huunde fof e génération mum. Menen génération amen ka cassette men tawno. Après men ari e CD, men ari e carte mémoire, men ari e clé. Kono génération arɗo o, on tigi no yaadude e mum. Mais y a de certains konnguɗi goɗɗi goo ɗi anndanɗaa hoore ma na e média haalete. Anndi goɗɗo si jokki huunde ko yaata duuɓi 20, so alaa yiide nafa e mum, haray o wallini e mum. Kono anndi o génération mo wonɗen ɗo, golle ɗe naatugol e mum no weli fii. Fii argol tun naata no weli fii. Parce que janngugol tun informatique yoɓa 3 mois, walla yaha formation nokku goo 3 mois, jonneɗa attestation sikka a woni high level, a woni niveau. Non, non. Kala ka a yannganaaki huunde mum, a heɓataa expérience mum. Menen non ka men rukaniiɓe ka mbulla. Haa non gasi haa hewti ɗo. En même temps, ko non men gollirta non kadi, ko e nder ɗum men fondi haa men construire galle amen, men jombi, men jogii famille amen, men géri e communauté on, ka men yahi woo, ka ɓe innata jonne oo ɗoo présente ta. Ɗin ko waɗɗo ɗon piiji ɗon fof ko ka média on o? Min ka ɗum ɗon, ka mi woni bo paykun, 6 ans, 11, 9 ans, 10 ans, ka ɗum mi naatuno. Ka e nder ɗum mi janngoyi, ka e nder ɗum, gila ɗum no mi meeɗa yaltude e média on. Mi sikki ɗo wonta 11 ans nokkuure tawa hara contrat alaa ɗon, ka? Non, c'est impossible. Si tu n'es pas un contractuel, a waata gérude marketing radio fof. Sina ɗum mi heɓataano ɗo sponsor ji ɓe inna e radio Oxygène, immo ɗon ka radio ka banlieue. Non, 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 ka ɓe annda. Radio hay si ka angal de angal de jogiɗa. Sa anndi no gollira e nder radio ma on tun, a faami, a waaway gollude. Parce que radio na question innugol oɗo e oɗo. Radio ka an ka ya anndu ko honɗum woni rôle radio on, rôle golle ma ɗen annda. Min, si jeune animateur wonɗo ka deuxième ville ici au Sénégal, Pikine, mais c'est des sponsors ponctuels, sponsor ji ɗi anndanɗa hoore ma. C'est reconnu mondialement. In ko international, ɓen ka anndaɓe aduna Allah fof. Ka ɓe moƴƴinta kala piihun ka gollirte e machine hoy kudun kuru hoy. Total Home Joyce, ɓen wowlataake fii ɓen. Faami? Ɓe jogii plus de 500 ou 700 personnes gollooɓe société ji maɓɓe. Donc, si faami ko fayda ko sponsor on ɓuri on jogaade ka sengo ɗon, ko ɗon. Non, na question ɗum, mais c'est pas la première. Min gila mi woni Sud FM, anndi min si min ka mi gollata on, mi kera e initiative ji an. Gila ton kala kaye mo yiɗa, wano o kaye mo wonɗo e winndide ɗo, Usine Chips, ɓe mi sponsorise émission an. Mo anndanɗaa hoore ma, ka mi waɗayno samedi bimbi 9 heures 12 heures, c'était à, ɗum ka Sud FM mi wonno, ɗum c'était à 2007, ɗum c'était un autre contrat, na fii question innu, kono golloowo e média, na ya sabo salaire ko yoɓeteɗaa 50 000, 100 000, 150 000, ɗum ça ne suffit pas. Parce que ka yaaɗa o, ɓe anndi ka a neɗɗo radio walla ka télé ka jooma million ji. Ka yaaɗa o, mo hiwrondirɗa o, ɗo duwa accude goɗɗum e junngo makko. Donc, si a ndaari ɗum ɗon, ka pour dépense ma, mais ka récoltata kon, ka an gollanta ɗum, ka entourage ma, hakkunde ma e média on mo kala, parce que commercial no waali. Anndi ka ɗum ɗon. Kono innugol fii ka mi yoɓete ka radio walla ka télé, ɗum wuurinay lan. Hay sa yahi ɗo ka Macky Sall yoɓata ton RTS, ɓen ɗon e hoore mum no ka publicité ji ɗi wuuri. Non, ɗum no waawi ñakkude. Wano radio ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe, mi anndiri radio Youssou Ndour on, hein, parmi l'un des meilleurs animateurs ɓuraaɗo anndeede ɗo, inneteeɗo Kolos. Kañum woni Pikine to, mo jogii place ji ɗiɗi, kono mi jogori place ji, ɓeyngu makko no nokka golla nokku goo, mo joɗɗini woɓɓe no golla nokku goo. Donc so heɓii ɗum ɗon, ko o yoɓetee to kay, ɗum no waawi mo réglande goɗɗi goo. Kono média, kala inɗo mo ka média yoɓatammi, ka ɗum réussinimmi, haray o wooli. Haray ko ngujjo? Non, non, haray golle makko ɗe, naa no duyraaro on rewri. Parce que ɓeydi wo, en tout cas, wo e journaliste riche, était coupable en liberté. En liberté. D'accord. Non, c'est sûr. Donc, haray si DJ Malaaɗo ko animateur radio, ko journaliste. Ouais. DJ Malaaɗo ko DJ tigi? Ɗo e DJ, pour te dire la vérité, min DJ yaagal an ngal, si mi yehino e animugol, ka saare ɗo mi jandi, Dakar ɗo, ko innetee Médina. Cela veut dire que plein ville, sa nani ɓe inna Boy Town ka menen. Min ka mi animanayno ɗo Porto Keesi e musique, yiɗugol musique maɓɓe. Ɓe fof ɓe fotta hara ka min animata. Mi papier à crayon, mi fla, mi wowlay haala maɓɓe kan. Si a faami, mi animata ɓe. Université, Rwandais, Béninois, Togolais, Tchadien, Gabonais, ɓen tun mi animani ɓe 16 soirées. Ko innetee Soweto walla Ensuite. Anndi ɗum c'est hors de Sénégalais ou Guinéen. Si mi yehino ɗo soirée ji ɗi mi animata, wallahi e waqtu Alla mo mi juulata on, ngo junngo an ñaama ko ɓaawo ga mi watta ko. Kala ka golletee, ka ngo nano mi gollete, haa mi yi'a fop ami. Haa salle on ka heewi hay si ka 1000 personnes, haa mi fof waɗi ambiance. Mi daro non, mi inna jooni ka relax, si mi watta ñaama ngon ɓeyditugol. Fewndo sa nani DJ yaagal, menen ka men ƴettuɓe e wallini ɗum, parce que huunde fof ka niveau. DJ yaagal fii innugol mi gertoto ni e ni, non. Ko si a caangol, sa taƴiti cankun, te e diidere, haray kay fii diidere nden wonɗa, haray cangu kun a feƴƴi. Bon, DJ Malaaɗo, mi anndaa holno no wondi ɗo e DJ ɓe buy. Bon, DJ ɓe buy, parce que fayda no Sénégal ɗo wonɗo e yiyaaɗo no e ɓaawo micro o, haray woni DJ kisan. Donc, DJ Malaaɗo no wondi e ɗimmooɓe mun ɗo buy, mi anndaa ko honno wondigal mon ngal woniri. Ah, ɓay ko wowlugol hakkunde en Alla on. Hakkunde en Alla on ɓurana Alla ka hoore an, waqtu Alla mo mi juulata on ɓurani mi hay hoore an. Min DJ jo kala wonɗo Sénégal ɗo, lan anndi niveau ma, lan anndi ka mi calcula e ma, lan anndi no yaadirten. Hay Hiɗon laɓidi? Fop. Alaa mo mi maridi problème foto o coddi masala. Si ɗi yedduɗo wo yo noddu ka numéro téléphone, en direct o 78, en direct on 483 41 73. Hay gooto mi aldaa xiiro an. Parce que mi yette tun goy, mi annda konto wayata yaadde, mi annda konto mi feppina e ma. Si mi tawi ɗum ɗo welirtaama, mi ndaari ɗum ɗo, mi waɗi ɗum ɗo e hoore an, goo, ɗiɗi, tati welaa e hoore an, mi waɗataama. A faami? Annde goɗɗo sa waɗi haali mo ka mettata mo, on haɓata. Si a ardi kadi e façon ji goo, fii pooɗondirgol goɗɗi goo, mi ƴetta e fof min, ehe, naɓu. Parce que min la anndi aske an on naa ɗon lutti. DJ Malaaɗo, e nder ko wonɗon ɗo onon e animateur ɓe Guinée heewɓe ɗo ɓen, on ndaari fii waɗugol mojobere kan fof waawton tummbondirde, ƴetton pehe ma wi'e o waɗay ko wiyetee wallingol, sifa ɗin piiji, fii tun no ɓurte mooɓondireede. Hari ɗum, o waɗi ɗum ɗo, ko wiyetee association des DJ ou des animateurs. Si, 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 on l'a fait. Min waɗi ɗum ɗo deux fois. Mi waɗi ɗum ɗon laabi ɗiɗi. Mais non, ka no woodi haa jooni? Non, vraiment, fewndo ɗo wuura. Ah, ok. Wuura, kono waɗi no wuura. Huunde fof no jogii ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka fin. Parce que huunde sa yehi haa ƴettaama, halfinaama responsabilité, a asima, eɗa duwa asimude. Sa ronki feere no waɗira, no duyira non, haray ɓe wonduɗaa e woɓɓe mun no anndi lanndo. Ka men wondi kon fof, hay gooto e amen aldaa e mo kase, mo kala mo jokki golle mum. Kono fewndo ɗo, men haldaari, men lanci, kono men jooɗaaki, men mooɓi. Men waɗi registre, men winndi plus de 50 pages. On registre kay on lan jogii mo. A faami? Ɗum ɗon fof no laaɓi. Hiɗon noddindira no yewta fii ɗum ɗon wonde si a laara si wuuritay? Non, fewndo ɗo non, ɗum ɗo ɓay ko wolgo goonga, en direct wonɗen kadi, men alaa, men waɗaali ɗum ɗon fewndo ɗo. Jooni non, si ɗimmo jomo ngo e walla ni DJ ou bien animateur comme ça heɓi difficulté, ko honno waawaton, ko honno wonɗon mo wallirde ka, ko mo bee ko e wakkuki ɓuri, ko ari e mum o? Ɗo, fewndo ɗo, affaire DJ ɓe mo kala vraiment na question wakko ka ɓuri. Kala heɓuɗo ɗo haaju holliti jama on, jama on heɓay yaha contribuer bee ka Alla arsiki ɗum. A faami? Kono innugol men haaldi men mooɓondiri ka ɗo, mi wonde e mooɓude haa gasa ƴetten naɓanen oo ɗo goɗɗum. Ɗum ɗon fewndo ɗo men waɗa ɗum. Ko bee no heƴi ka mum? Non, mo kala no jokki ka jokki kon, hay gooto non kadi mi nanaali no addidi problème e goɗɗo goo. Parce que vraiment sa nanaali yimɓe ɗiɗo no yeddondiri walla no ɗumani, alaa ka ñaawaaɓe ka duwaaka. DJ Malado Paris, l'un des doyens des DJ ici au Sénégal, Merci. qui est toujours actif au niveau de la radio Oxygène. Voilà, c'est l'une des meilleures radios ici dans la capitale. On va essayer de retrouver la régie, il va essayer de nous donner un peu une musique parce que c'est Folie Carrefour. Non seulement on va se détendre, on va aussi faire des débats, on va échanger. Nous sommes sur Folie TV. Au niveau de la régie, nous avons, c'est le PDG qui est au niveau de la régie, hein. Voilà, ñalawma ɗo kadi mo tooñude la, mo wiide wo technique an o moy lool. Voilà. Donc, jooni haray lan heɗiima ɗo régie, donc.